Фи пщэдджыжь фӏыуэ, адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏ къэхъукъащӏэхэм я икӏыгъуэ пӏалъэщ, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Тхьэмахуэ кӏуам Беслъэней къуажэм щыхьэщӏащ Бытырбыху къикӏа адыгэ анэхэм Ленинград блокадэм и лъэхъэнэм щызэрахьа лӏыгъэм къришэлӏа гупыр. Коронавирус уз зэрыцӏалэм цӏыхухэр щызыхъумэ вакцинэр хэлъхьэныр щокӏуэкӏ Адыгэ-Хьэблэ и деж. Псы къабзэ лъэпкъ федеральнэ проектым ипкъ иту псы зэрыкӏуэ бжьамийхэр зэманым екӏуу щагъэпс Хъумэрэныжь къуажэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм и псэукӏэри и теплъэри адэкӏэ зэрырагъэфӏэкӏуэным зэрелэжьынухэр Черкес къалэм и ӏэтащхьэ Баскаев Алексей щигъэнэӏуащ тхьэмахуэ кӏуам иригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм и деж. Къеӏуатэр ди корреспондент Кушпэ Маринэ. Баскаев Алексей Черкес къалэм и ӏэтащхьэ ӏэнатӏэр зэригъэзащӏэрэ илъэс зэрырикъуам теухуа зэӏущӏэм къыщыпсалъэм щигъэнэӏуащ а зэманым къриубыдэу къалащхьэм щрагъэкӏуэкӏа лэжьыгъэр. Къинэмыщӏауэ гулъытэ хуищӏащ федеральнэ проектхэр къалэм зэрыщагъэзащӏэмрэ къапэщылъ ӏуэхухэмрэ. Абы ящыщщ курыт еджапӏэхэм зы сменэкӏэ щеджэу гъэпсыныр, сабий ӏыгъыпӏэхэм щиӏэ чэзур зэхуэщӏыжыныр, сабий куэд зиӏэ унагъуэхэм къатехуэ щӏыгухэр иратыныр, нэгъуэщӏхэри. Баскаевым игъэнэӏуащ Черкесск ищхъэрэкӏэ щаухуэ микрорайоныщӏэм щалэжьын я мурадхэр. В этом микрорайоне строительство троллейбусной линии. Черкесск ищхъэрэмкӏэ гъэ къихьэ щыдухуэн ди гугъэщ километрибл зи кӏыхьагъщ троллейбусхэр зрикӏуэну гъуэгур. Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм нэгъабэ щрагъэкӏуэкӏа лэжьыгъэм и къэпщытэжыныгъэм хэтащ хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Ар къыщыпсалъэм къыхигъэщащ мыпхуэдэ зэӏущӏэхэм къэрал ӏуэхузехьэхэм къинэмыщӏауэ къалэм и бэдаущ ӏуэхущӏапӏэхэри кърагъэблэгъэн зэрыхуейр. Темрезовым жиӏащ къалэ администрацэм щрагъэкӏуэкӏ сыт хуэдэ ӏуэхуми зэрыщыгъуазэр икӏи зэрыхузэфӏэкӏкӏэ республикэм зызэрыщӏигъакъуэр. Ауэ нэхъыщхьэу къалэдэсхэм я чэнджэщхэм щӏэдэӏун зэрыхуейхэри къыжиӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм зэӏущӏэм щӏэсахэм яхуиӏуэтащ Черкесск къалэ адэкӏэ егъэфӏэкӏуэным папщӏэ инвестицэхэр куэду къызэрырашэлӏэным зэрелэжьынухэм. Кушпэ Маринэ, Ламковэ Альбинэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс пщӏихрэ плӏырэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блырэ гъэм, майм и щыгъатхэ махуэу депортацэ нэужьым зи хэку къэзгъэзэж къэрэшейхэр зэрыс япэрей гъущӏ гъуэгу составхэр Черкесскрэ Жыгуэтэрэ я вокзалхэм къытелъэдэжат. Илъэс пщыкӏуплӏ Курыт Азием егъэзыгъэкӏэ щрахьэкӏа нэужь, хуабжьу пейтейуэ, я хэкум къызэрагъэзэжым зэрыригуфӏэм зэщӏиӏэтэу, щӏыпӏэм ипсэухь адрей лъэпкъхэр я дэӏэпыкъуэгъуу, псэупӏэхэр яухуэжыным ипэ махуэ дыдэхэм къыщыщӏэдзауэ яужь ихьэжащ. Алъандэрэ къызэрагъэпэща Къэрэшей-Шэрджэс автономнэ областыр егъэфӏэкӏуэным, зегъэужьыным телажьэу, я къару къихь къамыгъанэу мамыр гъащӏэм хэувэжащ. А махуэм къыщыщӏэдзауэ майм и щыр хабзэ хъуауэ гуфӏэгъуэ махуэщӏу къэрэшей лъэпкъым егъэлъапӏэр. Илъэс блыщӏрэ хырэ мэхъур Хэку зауэ иныр зэриухрэ. Зэманри, къэувыӏэ жыхуаӏэр имыщӏэу мажэр, икӏи а лӏыхъужьыгъэмрэ бэшэчагъымрэ я лъэхъэнэр апхуэдизу гуимыхужу лъапӏэщи, абы кӏуэдыжыгъуи иӏэн хуэмейуэ ябжыр. А гупсысэхэращ илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ Беслъэней къуажэмрэ Ленинград къалэмрэ я щӏэблэр зэныбжьэгъуныгъэ гъуэгум тезышэр. Аргуэрыжьу мы махуэхэм Бытырбыху къикӏри, нэхъыжьыфӏ гупым ящӏыгъуу щӏэблэ узыншэ Беслъэней къеблэгъащ. Абы дыхигъэплъэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Мэрем кӏуам Беслъэней дыгъэпсым зыхигъэпскӏыхь хуэдэт. Апхуэдэу хуабэр псыхъуэм къыдэуауэ, къуажэдэсхэр Урысейм и ищхъэрэ къалащхьэу Санкт-Петербург жылагъуэ хэгъуэгу зэпыщӏэхэу ену псэухэр бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэм я лӏыкӏуэхэр къахуеблэгъэным пэплъэхэрт. Ауэрэ шэджагъуэ нэужьым къуажэкум къыдолъадэр хьэщӏэхэм яхухэха маршынэхэр. Беслъэней къуажэ и фэеплъ утым деж къуажэм щызэрахьэ хабзэм и пкъым иту къыщоӏур адыгэ пшынэм и макъыр, пхъэцӏычри зэщӏочэр, къуажэдэсхэм шыгъу пӏастэ прахьэжьэр хьэщӏэ лъапӏэхэм икӏи гуапэу кърагъэблагъэр. Фыкъыдогъэблагъэ хуабжьу дыпщыгуфӏыкӏыу адыгэ лъэпкъым адрей лъэпкъ хьэщӏэхэр зыфӏэфӏу щытхэм хуэдэ къабзэу нэхъыфӏыжу дэ хьэщӏэхэр фӏыуэ долъагъу. Адыгэм псалъэжьу яӏэ, хьэщӏэ къакӏуэмэ догуфӏэ жери. Хъеркӏэ Алыхьым фыкъригъэблагъэ, фэ фи ӏуэхури фӏыуэ екӏуэкӏыу, фызыхуейр къывдэхъуу, дэрикӏи къуаджэм фӏыгъуэр къыдэвну апхуэдэу хьэщӏэ лъапӏэ Тхьэм къытхуищӏ. Спасибо огромное. Адэкӏэ псори зэщӏыгъуу хуобакъуэр. Адыгэ анэм и фэеплъым, абдежым псалъэ ещтэр ену псэухэр бэдауэ зэщӏэхъеиныгъэм и пашэм и къуэдзэ педагогикэм и доктор, профессор Зимнева Иринэ. Матери черкешенки спасли ленинградских детей. Я тоже была в таком же эшелоне. И тоже наш эшелон разбили. И вот тоже мне удалось выжить благодаря добрым людям. Абы къыхэкӏкӏэ хуабжьу лъапӏэщ сэркӏэ мы фи къуажэм цӏыхугъэрэ лӏыгъэрэ щызэрахьар. Япэм сыкъыщыкӏуам апхуэдизкӏэ а псор сэ зэхэсщӏати, нобэ гупышхуэ къыфхуэсшащ. Иджыпсту сыхуейщ ди зы щӏалэщӏэ Максим игъэхьэзыра усэм къытхуеджэну. Ар адыгэ анэм хуэгъэза фэеплъ усэщ. Я на комплекс смотрю, весь одетый в гранит, и цветы осторожно к нему возлагаю. Ленинградский ребенок покорно стоит, мать Черкешенко к сердцу его прижимает. Этот памятник в строгую форму отлит, две фигуры в одном изваянии. Этот памятник долгую память хранит, милосердной любви, состраданию. Псалъэ ещтэр гуащӏэдэкӏым и лӏыхъужь Урысейм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм хэт Хэку зауэ иным и ветеран Захаровэ Татьянэ. Дети, внуки и правнуки вот тех легендарных героических женщин, которые спасли ленинградских детей. Низкий до самой земли им поклон. Их потомкам крепкого здоровья, большого счастья, семейного и личного. Апхуэдэ гухэлъ дахэхэр къэӏуа нэужь цӏыхухэр зэдэуэршэрахэщ, фэеплъ сурэтхэр зытрахахэщ, къеблэгъа хьэщӏэ нэхъыжьхэм я кӏей жыгыщӏэ зырызи ягъэтӏысахэщ, къыщеблэгъа махуэ хъарзынэм и нагъыщэу. Ленинградрэ Беслъэнейрэ зэпыщӏэныгъэ диӏэу, дызэрылъагъуу, псомкӏи дызэдэӏэпыкъуу зэрыщытыр хуабжьу ди гуапэ мэхъури, ди сабийхэмрэ Ленинград къикӏа сабийхэмрэ зэпыщӏэныгъэ яӏэу, зэрылъагъуу, зэрыцӏыхуу зэрыщытыр хуабжьу ди гуапэщи, куэдрэ апхуэдэу зэрылъагъуным сыкӏэхъуэпсрэ. Мы къэкӏуэгъуэм цӏыху 92 къеблэгъати, щӏэблэ телъыджащэ къыздашащ, уэрэдхэр жаӏэу, усэхэм къеджэу. Ахэр здагъэзэщӏа пшыхьым и фӏэщыгъэцӏэ щӏэщыгъуэ дыдэ хужаӏащ гукъэкӏыжхэр Беслъэней и сабиигъуэ къелар жоуэ. Курыт еджапӏэм щызэхэта пшыхьыр къызэӏуахащ Беслъэней къуажэ клубым щагъасэ къэфакӏуэ гупым. Адэкӏэ хьэщӏэхэм пшыхьыр убгъуауэ ирагъэкӏуэкӏащ, зауэм и сабийхэр зыфӏаща уэрэдыр къэкӏуа псоми зэдагъэзэщӏащ. Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Псы къабзэ федеральнэ лъэпкъ проектыр илъэс зыбжанэ хъуауэ щолажьэр ди къэралым и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм. 1790 гъэм къыщыщӏэдзауэ ар къагъэӏэрыхуэр Къэрэшей-Шэрджэсым и дежи. Мы махуэхэм къриубыдэу псы къабзэ проектым зэфӏих ӏуэхугъуэхэм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Цӏыхухэр зэфэн псы къабзэкӏэ бейщ республикэм и щӏыгулъыр. Ухуэныгъэмкӏэ министерствэм министрым и къуэдзэ Терин Георгий зэрыжиӏэмкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къалэхэм, къуажэхэм къыщымынэу, ар ялъоӏэс Ставрополь крайм и жылагъуэ зыбжанэми. Республикэм и жылагъуэ 193-м щыщу 175-м псыр зэпымыууэ яӏэрохьэр, ауэ абы кӏуэцӏрыкӏ псы зэрыкӏуэ бжьамий 205-м щыщу 302-р апхуэдизкӏэ жьы хъуащи, СанПиным къигъэув жыпхъэхэм зэримыувэжрэ куэд щӏащ. Псыкӏэ гугъу ехьхэм ящыщщ Къэрэжей районым хыхьэ Хъумэрэн къуажэри. Абы и ӏэгъуэблагъуэхэрщ проектым и лэжьыгъэр нобэ здекӏуэкӏыр. Псым и ӏуэхукӏэ ди къуажэм и ӏуэхур зытетыр ара, гъэмахуэкӏэ псы ирикъум. Уэшх къешхмэ псыр фӏей. Абы щхьэкӏэ дыщогугъ мис мы псы къабзэ ящӏынэм ди псыри къижу, псы къабзэ къытхуижу, ди къуажэдэсхэр псы къабзэ ефэнкӏэ. Гъатхэпэ махуэхэр къызэрихьэу щӏедзэри, бжьыхьэ хэкӏуэта хъуху псыр сыхьэтыпэ гуэрщ махуэм и кӏыхьагъым къазэрыӏэрыхьэр хъумэрэндэсхэм. Къуажэм и щӏылъэныкъуэр апхуэдэщ, къыщижым и дежи псыр къабзэкъым. Гугъапӏэу яӏэри ухуэныгъэ екӏуэкӏым къыздихьыну зэхъуэкӏыныгъэхэращ. Ди къуажэм проблему диӏэр псы фӏеймрэ псы къимыжынымрэ. Мо строительствэр яуха нэужь дыщогугъ ди къуажэм псы къабзэ диӏэну. 770 гъэм проектым ипкъ иту къагъэщӏэрэщӏэжащ Садовэ жылагъуэм и псы бжьамийхэр. 1791 илъэсым къыщыщӏэдзауэ йолэжьхэр Къэрэшей районым и псыкӏуапӏэ бжьамийхэр зэманым и жыпхъэм тету гъэпсыным. Ар зэфӏэкӏмэ, жылагъуэ 70-м щыпсэу цӏыху 700,000-м тыншу псы къабзэ яӏэрыхьэ хъунущ. Ещэр Муминат, Герюгов Аслъэн, Харченко Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Коронавирус узыфэ зэрыцӏалэм пэщӏэтыф ЭпиВак Корона вакцинэ лӏэужьыгъуэу щитӏрэ пщӏырэ тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым къыӏэрыхьащ. Ахэр хуагуэшащ ди хэгъуэгум и къалэхэмрэ районхэмрэ къыщызэрагъэпэща мастэ здыщыхалъхьэ щӏыпӏэхэм. Абы ящыщ зыщ Адыгэ-Хьэблэ районым щыӏэри. Вакцинэ хэлъхьэныр абдеж къызэрыщекӏуэкӏым теухуащ ди сюжетыр. Коронавирус узыфэ зэрыцӏалэм пэщӏэт мастэр Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэухэм хэлъхьэн зэрыщӏадзэрэ Адыгэ-Хьэблэ районым щыщ нэрыбгэ минрэ щэныкъуэм щӏигъум вакцинэр ирахьэлӏащ. Поликлиникэм и терапевт Аргун Залинэ зэрыжиӏэмкӏэ, прививкэ зыщӏыну хуейхэм я бжыгъэр кӏуэ пэтми хохъуэр. Махуэ къэс нэрыбгипщӏым нэс поликлиникэм къокӏуалӏэр. Мастэ зыхэслъхьэну къакӏуэхэр иныкъуэр щышынэу къокӏуэхэри, дызэпсэлъа нэужькӏэ дыщӏыну жаӏэу, мышынэу мастэм догъакӏуэри, реакцие сыт ямыӏауэ второй, етӏуанэ вакцинацэм къагъэзэжри, гуфӏэу сыту фӏыуэ тщӏат жэуэ зыгуэрхэм къагъэзэжыр. Зэщымыщхэ псори. Вакцинэр зыхэзылъхьэну арэзыхэм япэрауэ участковэ терапевтым зыхуагъэзэн хуейщ. Мастэр ирахьэлӏэным ипэ ӏэмал имыӏэу цӏыхум и узыншагъэм кӏэлъоплъыжхэр. Джатэ Галинэ вакцинэр зыхригъэлъхьэну хуит ящӏащ. Мы бзылъхугъэм зэрыжиӏэмкӏэ, коронавирусыр къызыпкърыхьауэ щыта и ӏыхьлыхэр зэрысымэджар и нэгу щӏэкӏати, мы узым пэщӏэтыф мастэр зыхилъхьэну езыми мурад ищӏащ. Зэрытщӏэщи, япэ дыдэ вакцинэр зэзыхьэлӏахэм ящыщщ медицинэм и лэжьакӏуэхэр. Цӏыхухэр и нэхъыбапӏэкӏэ дэ къыдокӏуэ. Ди врачхэр, ди медсестрахэр ну, я дежкӏэ макӏуэ. И нэхъыбапӏэр ара зэрытщӏыр, вакцинациер. Конечно, сымаджэщми къокӏуалӏэхэ цӏыхухэр. Коронавирус узыфэ лӏэужьыгъуэщӏэм пэщӏэтыф мастэхэр, вакцинэр, дыгъэгъазэм и кӏэ махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым къыӏэрыхьэн зэрыщӏидзэрэ республикэм щыщу нэрыбгэ 1300 нэсым зыхрагъэлъхьащ. Дохутырхэм яхуэлъэкӏ къагъанэркъым коронавирусым пэщӏэтыф мастэр цӏыхухэм зыхрагъэлъхьэным, псом хуэмыдэу зи ныбжь хэкӏуэтахэм зэрыгурагъэӏуэным яужь итхэщ. Кушпэ Маринэ, Даур Фатимэ, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метритхум къыщыщӏэдзауэ метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм игу. Махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситху хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж Махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ и деж махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Байрамыкъуэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ лъэпкъ къэрал библиотекэм и деж махуипщӏкӏэ зэпымыууэ щекӏуэкӏащ республикэм ис лъэпкъхэм я гъуазджэмрэ литературэмрэ здыщӏаплъыкӏа декадэр. Щӏэзыгъэбыдыхьыжу щытащ адыгэхэм яхухэха сыхьэтыпэхэр. Абы хэтащ ди тезых гупри. Егъэджакӏуэхэр, еджакӏуэхэр, журналистхэр, тхакӏуэхэр, усакӏуэхэр, бэдаущ лэжьакӏуэхэр куэду зыхэта лъэпкъ гъуазджэмрэ литературэмрэ хухэха махуэр зэхиублэрэкӏэ, адыгэ лъэпкъым узэрыгушхуэн цӏыху телъыджэ куэд къызэрыхэкӏар къыхигъэщащ библиотекэм и унафэщӏ Хапчаев Сэлихь. Абы къыкӏэлъыкӏуэу лъэпкъ литературэм илъэс зэхуэмыдэхэм зызэриужьа тхыдэ гъуэгур наӏуэ къищӏыжащ филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Къанкъуэщ Арсен. Зэӏущӏэм и къэухьым къриубыдэу пэш кӏуэцӏым къыщызэгъэпэщауэ щытащ Къэрэшей-Шэрджэс автономиер илъэсищэ зэрырикъум, щӏэныгъэмрэ технологием я илъэсым хуэгъэза гъэлъэгъуэныгъэхэр, республикэм и сурэтыщӏхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ лэжьыгъэ хэхахэр. Мы ӏуэхугъуэм хэта, зи гупсысэхэр жыжьэрыплъэ усакӏуэ Бемырзэ Зураб къыхегъэщ лъэпкъ гъуазджэмрэ литературэмрэ дэ хухэтхын хуейр мыпхуэдэ сыхьэтыпэ къудейкъым. Къапщтэмэ, ар тӏэкӏуи ди тхьэмыщкӏагъэм къыхэщӏу къыщӏэкӏынущ щэнхабзэм, бзэм, лъэпкъыбзэм. Гъуазджэм и тхьэмыщкӏагъэм къыхэкӏыу къыщӏэкӏын зы тхьэмахуэ фӏэкӏа илъэсым абыхэм зэрахуэдмыгъэфащэр. Ауэ ар зэрыдиӏэми депэгэкӏ хъунукъым, ар утыкум зэритхьэфыр, ар нобэ адыгэбзэр зэрыжытӏэфыр, ди щэнхабзэм и цӏэ зэритӏуэфыр. Ди гъуазджэр зэрыдгъэлъэгъуэфыр ар куэд и уасэщ. Ар псом хуэмыдэу куэд зэриуасэр ди щӏэблэм и дежкӏэщ. Сыт жыпӏэмэ,. Дэ иджыри а щэнхабзэм дыхэтщ, а лъэпкъыбзэр тӏулъщ, а гъуазджэм иджыри дыхэтщ. Ар зылъэмыӏэсынкӏэ шынагъуэр щӏэблэращи, япэщӏыкӏэ нобэ мы къомыр щӏащӏэри, утыкум щӏрахьэри, щӏагъэнаӏуэри, и цӏэ щӏраӏуэри мис а щӏэблэращи, сэ хуабжьу согугъэ нобэрей ди щӏэблэр а псом щӏэдэӏуу, я щэнхабзэр ягъэлъапӏэу, я гъуазджэр, псом хуэмыдэу я адыгэ псалъэр яӏурылъу дунейм тетыну. Хасэм и лэжьыгъэр къипщытэжу, гъуазджэм, щӏэнхабзэм, литературэм зиужьынымкӏэ абы илэжь ӏуэхугъуэхэр наӏуэ къищӏу къэпсэлъащ Республикэ Адыгэ Хасэм и ӏэтащхьэ Аслъэнхэ Алий. Гулъытэ хэха хуащӏащ мамыр гъащӏэр къытхуэзызэужьа лъэпкъым и бын пажэхэм, Текӏуэныгъэ махуэ жыхуиӏэ уэрэд цӏэрыӏуэми адыгэбзэкӏэ къызэхуэсахэр щӏагъэдэӏуащ. Адыгэ усакӏуэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ сатырхэр утыкум кърахьащ еджакӏуэхэми. И нэпцӏыпӏэ къемыхуэхыу, къехьэлъэкӏыу, нэхэм нэпсыр зэпымычу, щӏилъэщӏыкӏыу, анэ мыгъуэм нэху егъэщри пщэдджыжьыпӏэм и къуэ закъуэм хурегъэхьыр мыр жэуап. Си псэ, сыткӏэ мы къебгъэхьхэм сыхуэныкъуэ? ӏэ дэслъэну къысхуэпхьыжкъэ уи щхьэ закъуэ? Мыпхуэдэ зэхуэсхэм и деж лъэпкъым ӏуэхуфӏ хуэзылэжьхэр щагъэлъапӏэ хабзэщ. Абы тету убгъуауэ щызэпкърахащ тхакӏуэ, журналист Абидокъуэ Люсанэ и творчествэр. Иужьрей зэманым лэжьыгъэ купщӏафӏэ куэд и гуащӏэм къызэрыпыкӏар къыхалъытэри. Лъэпкъыр и псэм зэрыхимыхым и щыхьэту дунейм къытехьащ Щэхъужь Хьэлим и уэрэдхэр къыздызэщӏикъуэжа Нэмыгъэса макъамэ зыфӏища тхылъыр, хьэзырыхэщ Афган зауэм теухуар. Сэ хуабжьу срогуфӏэ Люсанэ зэрыжурналистым къинэмыщӏауэ, тхылъ къыдэгъэкӏынми зызэритам. Сыту жыпӏэмэ, иджыстурей дуней псынщӏэу зызыхъуэжым и деж публицистикэр, журналист псалъэр Псалъэм и гъащӏэр кӏэщӏщ. Абы удэӏэпыкъуу щытын хуей, ар щӏэбгъэбыдыхьу щытын хуей, тхылъкӏэ и гъащӏэр пыпщэу щытын хуей. Ар журналист куэдым яхузэфӏэкӏкъым, щӏахузэфӏэмыкӏыр апхуэдэ хьилым якъуэмылъу аракъым, жысӏэну сыхуейуэ аракъым е зэчий якъуэмылъу жысӏэну сыхуейуэ аракъым. Абы бгъэдыхьэну, абы яужь ихьэну къарурэ тегушхуэныгъэрэ къакъуэкӏкъым. Нобэ Люсанэ апхуэдэ тегушхуэныгъэ къызэрыкъуэкӏар Хуабжьу си гуапэщ. Пшыхьыр ягъэдахэу, пшыналъэкӏэ къызэщӏаӏэтэу хэтахэщ уэрэджыӏэхэр, адыгэ театрым и актёрхэр. Хэти гупсысэ гуэр къыхуигъэушауэ, илъэс зэхуэмыдэхэм адыгэ тхакӏуэхэм къагъэщӏа лъэпкъ литературэр щӏаджыкӏыжыну, лъэпкъ гъуазджэр ирагъэфӏэкӏуэну гукъыдэж яӏэуи зэбгрыкӏыжахэщ. Ещар Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэман гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Али-Бэрдыкъуэ щызэхэтащ сурэтыщӏ, скульптор, егъэджакӏуэ щӏалэ Борсэ Астемыррэ абы и гъэсэнхэмрэ я ӏэрыкӏхэр здагъэлъэгъуа зэӏущӏэ. Выставкэм щыӏащ ди тезых гупри. Щхьэзакъуэ гъэлъэгъуэныгъэу сурэтыщӏым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏар цӏыхум я пащхьэ игъэувэным сыт щыгъуи пӏейтей пыщӏащ. Еджакӏуэу етӏуанэ курыт еджапӏэм щӏэсым и зэхуэдитӏыр зыдекӏуалӏэ кружокхэм ящыщ зым я гъэсакӏуэ Борсэ Астемыр иригъэкӏуэкӏыр егъэджэныгъэ закъуэкъым, атӏэ и ӏэщӏагъэм къыдегъэхьэхынри псом япэ итщ. Сабий къэскӏэ зырызурэ къагурызогъаӏуэ, абытӏэ щхьэж псоми зэхуэдэу яжепӏэкӏэ мыхьэнэ яӏэкъым. Зым псынщӏэу къеубыд, адрей сабийм тӏэкӏу нэхъ хуэму, абы щхьэкӏэ Псоми зырызу сажьэхэтӏысхьурэ мис нэхъ къазэрыгурыӏуэнум хуэдэу мис къагурызогъаӏуэ. ӏуэхугъуэм гъэщӏэгъуэну хэлъыр сабийм щызыхебгъащӏэкӏэ, адэкӏэ къэнэжыр ӏэщӏагъэм и щэхухэр къэӏуэтэнращ. Ар сабийм нэхъыбэу зэрапкърыхьэр псом япэу я егъэджакӏуэр и ӏуэхум зэрыдихьэхым гу щылъатэкӏэщ. Аращ а дерсхэм темыпыӏэу щӏыпэплъэри. Къыспежьэ къудейкъым, псалъэ пхуэгъуэтынукъым ар жыпӏэну, я нэр къахуикӏыу, къахунэмыгъэсыжу, даже си время сыкъыщыкӏуэм определенное время сыкъокӏуэ, сокӏуэжри, мис къахунэмыгъэсыжу къыщысхуащӏи мэхъу, фыкъэкӏуэну нэхъ жьыуэ фыкъэкӏуэфыну жаӏэу. Абыкӏэ хуабжьу сабийхэр я гур етауэ, ягукӏэ я псэкӏэ къокӏуэхэ, мышэухьуи я лэжьыгъэхэмкӏэ болъагъу. Хэсщӏыкӏыр адыгэ хъыджэбз, адыгэ фащэ щыгъыу. Иджыри школым сыщӏэсыху сыкъэкӏуэну си гугъэ. Сэ адыгэ щӏалэ сощӏ, адыгэ фащэ щыгъыу. Си гъусэм пщащэ щищӏкӏэ, сэ щӏалэ сщӏынущ, сэри къыхэсхар. Еджапӏэм къикӏыжу унэм къэкӏуэж сабийр зыдихьэхым пасэу гу лъызыта адэ-анэхэр гъащӏэм къызэригъэлъагъуэр аращи, иужькӏэ щогуфӏыкӏыж. Щогуфӏыкӏыж, сыту жыпӏэмэ, ныбжьыщӏэм псэкӏэ, гукӏэ къыхиха ӏэщӏагъэм насыпыфӏэ ищӏ и хабзэщи. Къуажэм дей ди сабийхэр къадэлэжьэн, зезыгъэубгъун яхэлъми, тыгъэ гуэрэ гъащӏэм къыдитауэ зэчиифӏ къытхэлъми, ар къызэкъуэзыхын ди мащӏэ. Сэ фӏыщӏэ гуапэшхуэ хуэсщӏыну сыхуей Астемыр ди школыр къызэрыхихар. Егъэджакӏуэм и къаруушхуэ хэлъщ, сыту жыпӏэмэ сабийм ар фӏэмыгъэщӏэгъуэнтэмэ, и гум къимыщтэтэмэ, ахуэдэу къэкӏуэнутэкъым. Школым и нэхъыбэм къыщӏэкӏуэр жыпӏэ хъуну именно абы зэрыдэлажьэра. Мам, нобэ кружокым сыкӏуэну, ма, нобэ мыр диӏэну жиӏэу ара къыщӏэкӏуэри, ар зи фӏыщӏэр Астемырауэ жызори Тхьэ игъэпсэу. И ныбжькӏэ щӏалэми, Борсэ Астемыр апхуэдэу насыпыфӏэ хъуа лъэпкъылӏу убж хъунущ щхьэусыгъуэ куэдхэм къахэкӏыу. Япэрауэ, абы егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ иӏащ, Кавказ псом къыщацӏыху скульптор Кӏэмрыгу Хьэтызэ. Абы фӏы дыдэу илъагъуу щыта и ӏэщӏагъэр Астемыри фӏыуэ къригъэлъэгъуат Черкесскэ музучилищэм и ДПИ къудамэм и унафэщӏ Лэпыгъу Эммэ и нэужькӏэ. Иджы а фӏыгъуэу зыщӏиша псори цӏыкӏухэм ябгъэделъхьэ илъэс бжыгъэ хъуауэ. Куэдми адыгэ тематикэр япэгъунэгъущ. Абы къикӏращи, адыгэ гъуазджэм и ӏэмалхэмкӏэ лъэпкъым и дунейм нобэ хашэ ныбжьыщӏэхэм я ӏуэху еплъыкӏэм пщэдей дызэрыщыгуфӏыкӏыжынуми шэч къытомыхьэми хъунущ. Къардэн Заремэ, Даур Фатимэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ бэнэкӏэ зэхуэмыдэхэмкӏэ алэрыбгъум щытепщэхэм я ныбжьыр дэкӏуэтея нэужь илъэс плӏыщӏрэ тхурэ хъуамэ, спортым и ветеранхэм я зэпеуэхэм я утыку ихьэгъуэхэр къызэрагъэпэщыр. Апхуэдэу самбэм и ветеранхэм я урысейпсо зэпеуэм щехъулӏащ езым чил 11 нэхъ къимышэчу чил 201 щыбэна, Совет Союзым и ехьэехуэм ещанэ увыпӏэр къэзыхьауэ щыта Джэдыр Аслъэн. Абы ӏущӏащ Щакӏуэ Мусалий. Спортым и ветеранхэм жари апхуэдэ ӏэмали къежьауэ щыӏэти, абы ухыхьа. Укӏуа зэрыхъуамрэ ар къызэрежьамрэ апхуэдэ гугъэ пщӏыуэ уазэрыхыхьам, а лъэныкъуэмкӏэ узэрыкӏуамкӏэ къедгъэгъажьэ. Сэ зэи ветеранхэмкӏэ выступать сщӏыну ахуэдэ сигу илъу щытакъым. Тӏэкӏуи сфӏэемыкӏут, игъуэм сымыщар жьы сыхъуауэ дауэрэ сызэрыкӏуэну жэуэ арат зэрыщыттэр. Дахэкӏейуэ къекӏуэлӏахэ. Зэрыжаӏэмкӏи, гъэ къэс нэхърэ нэхъыбэ екӏуалӏэурэ мэхъухэ икӏи мастерство дэгъуэхэри къыщагъэлъагъуэу ара зэрыщытыр. Сэ нэхърэ нэхъыфӏ результатхэр зыгъэлъэгъуа кӏалэхэри ди гъуса. Ауэ дэ мыбы дыщӏыхэлажьэр къапщтэу щытмэ, ди кӏалэгъуалэм ялъагъунура времэр зэрыблэмыкӏар, хэти хэфӏэзыдзэжауэ дэтӏысхьэжахэр иджыри зэрыбэнэфынур. Мыхуэдэ случай щыӏауэ щыта. Зы гъэ сэ апхуэдэу илъэс бжыгъэ сымыщауэ къэзгъэзэжри, Алыхьым си насып къригъэхьри, Россием призер сыщыхъум, сэ си яуж Уэз Мурат фӏы дыдэу боцӏыху, къигъэзэжри мирыр къихьат. Абы яуж кӏэщӏу къыкӏэлъыкӏуэу апхуэдэрыхыу Къуныжь Мухьэмэд къигъэзэжри апхуэдэу мирыр къихьауэ щыта. Джыри пцӏыхухэнукъым кӏалэхэм къагъазэу зыгуэрым зыгуэрэ игъэзэкӏэнкӏэ. Мы Сочэ дей дапщэрэ утыкум уихьа? Япэрейр сыщиужауэ щытынт, тӏэкӏуи зызмыгъэхьэзырауэ скӏуати, къыздэхъуакъым. Алыхьым и шыкур, мыдрей етӏуанэрейм тӏэкӏуи уже зызгъэплъыфауэ, тӏэкӏу нэхъ тэрэзу сита. Мыбы призер хэхъухьам зекӏэ предложение кърата мирым хэлэжьэнхэу. Мирыр зэрыжаӏэмкӏэ сентябрыра щекӏуэкӏынур, здэкӏуэкӏыну къэралыгъуэр тэрэзу жаӏакъым. Зыщыбгъэхьэзырым, дауэрэ беслъэнейхэм зэрыжыфӏэр? Дыщыӏэну дызэхуей жоуэ къыбжаӏакъэ зори ара? Внукра. Внукым тренировкэ ещӏ, действительно, узгъэхьэзырыну жиӏэу сеуж ита, ауэ тренировкэ сщӏакъым. Мусэлим, уигу къызэреуэни тренировкэ сщӏакъым, тӏэкӏу теннис дыджэгукӏэта. Алыхьым игу къызэмыбгъэкӏэ, стетыхыу зыгуэрэ сигу къэкӏыжу схуэщӏаӏымэ, ара мыхъумэ, згъэхьэзыракъым, к сожалению. Иджысту укӏуэну уи мурад? Кӏуэну сыхуей. Уигу зэрыбгъэфӏыни иджысту самбэр зыкъиӏэтыжыну хуежьа, мис зэрыфлъэгъуауэ, ныбжь зиӏэ кӏалэгъуалэу. Си ныбжьи нэкӏуа абы, сэ нэхърэ нэхъ кӏалэхэри нэкӏуа, уже Россием нэрыбгитхум выступить щытщӏа. Ар зекӏэ щапхъэ мэхъу щӏалэгъуалэм я дежкӏэ. Сэри къысхуатх даже мотивировать дыпщӏа, жэуэ апхуэдэу дэ емынэ дгъэхъауэракъым, ауэ уже ди гуапэ зыгуэрэ ялъэгъуа и цӏэкӏэ пример ящту тренировкэ ящӏыну зэрыхуейр, зэрыхыфӏадзэжыну зэрыпымылъыр уже ди гуапэ. Ди щӏалэхэр дэнэ лъэныкъуэкӏэ замыгъазэми, цӏэ щхьэ яӏэу утыкум итыну дыхуейщи, Тхьэм ар къыддигъэхъу. Амин. Алыхьым жиӏэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, къэкӏуэну махуэхэр хъыбарыфӏ куэдкӏэ къыфхуэупсэну къыщӏрекӏ. Фӏыкӏэ.